Shalom, saudaraku yang terkasih di dalam nama Yesus Kristus. Kita bersyukur pada pagi hari ini, kita masih diperkenankan untuk boleh ada, bernafas, hidup. Karena itu semua adalah karena kemurahan Tuhan. Firman Tuhan berkata di dalam Wahyu 3 ayat 20, "Lihat, Aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suara-Ku dan membukakan pintu, Aku akan masuk mendapatkannya, dan Aku akan makan bersama-sama dengan dia, dan dia bersama-sama dengan Aku." Mari, saudaraku yang dikasihi oleh Yesus Kristus, kita menyembah Tuhan. Kita katakan, "Mari masuk, Tuhan, masuk dalam hatiku." Yesus, kami undang Engkau, Tuhan. Kami tahu Engkau Bapa yang penuh kasih. Engkau tidak pernah memaksa kami untuk boleh membuka hati kami. Tapi Engkau menunggu kami membuka hati kami dengan rela, Tuhan. Dan kami saat ini, Bapa, siap, Tuhan, Engkau jamah, Tuhan. Masuk tinggal di dalam hati kami. Tinggal di dalam kami, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Haleluya. Haleluya. Mari masuk, mari masuk, masuk hatiku, ya Yesus. Datang sekarang dan tinggallah dalam hatiku, ya Yesus. Mari sekali lagi angkat pujian kita bagi Tuhan. Rasakan bahwa Tuhan masuk ke hati kita. Dia ada bagi kita, mengerti akan setiap keadaan kita. Masuklah, Tuhan. Come in, stay di dalam hati kami. Tinggal di dalam hati kami, Bapa. Thanks, Lord. Terima kasih, Tuhan. Mari masuk. Mari masuk. Oh, haleluya. Mari masuk. Mari masuk. Masuk hatiku, ya Yesus. Datang sekarang dan tinggallah dalam hatiku, ya Yesus. Datanglah sekarang. Datang sekarang, Yesus. Dan tinggallah dalam hatiku, ya Dalam hatiku, Yesus, datang sekarang. Dalam hatiku, ya Yesus. Beri kemuliaan buat Tuhan kita. Dia adalah Allah yang baik, Allah yang selalu datang dalam segala situasi kita. Kita percaya, saudaraku yang dikasihi Tuhan, pada saat ini, ketika kita boleh ada dalam kehidupan kita, firman Tuhan berkata, "Tetapi dalam semua itu, kita lebih dari pemenang." Roma 8 ayat 37 berkata, "Tetapi dalam semua itu, kita lebih dari pemenang." Kita menang di dalam segala perkara-perkara di dalam hidup kita. Kita menang atas segala pergumulan kita. Kita menang atas segala kesusahan kita. Kita menang atas segala hal-hal yang menimpa kehidupan kita saat ini. Karena Tuhan kita berdiri di atas iman kita, memenangkan kita, memerdekakan kita. Haleluya. Mari kita bangkit berdiri. Kita sembah Tuhan. Yang di rumah, puji Tuhan di dalam roh dan kebenaran. Haleluya. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Haleluya. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Bila Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang, lebih dari pemenang, lebih dari pemenang dalam segala perkara. Haleluya. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Bila Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Angkat tangan, katakan, "Haleluya! Haleluya! Amin. Kibarkanlah panji-Nya, Yesus Raja segala raja." Haleluya! Haleluya! Bangkitlah gereja Tuhan. Bangkitlah. Oh, kami percaya, Tuhan. Kita lebih dari pemenang. Musik memuji Tuhan. Saudaraku, maut telah dikalahkan. Apakah yang menjadi lawan kita? Apakah yang menjadi ketakutan kita? Kalau Allah di pihak kita, siapakah yang dapat melawan kita? Kemenangan demi kemenangan akan menjadi milik kita. Haleluya. Lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Haleluya. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darah-Nya. Amin. Bila Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Katakan, kita pemenang. Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kami memuji-Mu, Tuhan. Kibarkanlah panji-Nya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Kami sembah Kau, Tuhan, di dalam roh dan kebenaran. Kita gereja-Nya, kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih. Kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih, lebih dari pemenang. Haleluya, haleluya. Kita lebih dari pemenang, amin. Haleluya. Kalau corona saat ini membuat orang takut dan gelisah, tapi anak-anak Tuhan percaya bahwa masa depan kita ada di dalam Tuhan. Kita duduk kembali, saudaraku yang dikasihi Tuhan. Tuhan tahu betapa kita merindukan Dia. Tuhan tahu saat ini kita ada di rumah kita masing-masing. Kita rindu boleh ada di rumah Tuhan. Tapi kita percaya, oleh karena kondisi dan situasi kita, kita mau hati kita menjadi tempat Tuhan. Kita mau katakan, "Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku rindu, rindu kepada-Mu, Tuhan. Lihat kami semua, Tuhan. jamahan-Mu, Yesus, Yesus. Kami sudah ada di dalam Tuhan, berjumpa dengan Tuhan dalam pertemuan ibadah. Haleluya. Mari kita naikkan pujian ini, bawa hati kita. Katakan, "Aku rindu, Tuhan." Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan-Mu. Katakan sekali lagi, "Tuhan, aku rindu." Tuhan, lihat kami yang rindu pada-Mu, Tuhan. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu jamahan-Mu. Ku rindu jamahan-Mu. Ku rindukan Kau hadir di sini saat ini, Tuhan. Kami rindu. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Yesus. Ku rindukan. Oh, Yesus, rindukan. Kau melawat kami, Tuhan. Hadir bagi kami di keluarga kami masing-masing, di persekutuan kami, Tuhan. Saat ini kami rindu, Bapa. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Yesus. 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 Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, kita si ngikuti kebaktin raya enda secara live, baik man bandu kam si rumah. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhen selaku anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken kuga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Man banta asa bancina radu ras kita cinder. Tupung kita tedis rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken ayat si pemena bage pe si peteluken. Siendeken ayatna si peteluken. Begikenlah Kata Dibata, emkap si nerangi geluhta, siendeken ras umputenna. Begikenlah Kata Dibata, emkap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia, si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kuangkat tanku, ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Masmur bindu 143 ayatna si peenemken. Erpalasken Kata Dibata enda, tole sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 363, ayatna si pemena ras ayatna si peteluken. O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku, masih kal aku nandangi Kam, desken taneh nenggiring si keras. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Kidekah umur geluhta, kita reh ngataken bujur man Tuhan. Nare tanta erlebuh man baNa, alu ende-enden si meriahna, siendeken ayatna si peteluken ras umputenna. Kidekah umurku, aku reh ngataken bujur man bandu. Nare tanku erlebuh bandu, alu ende-enden si meriah. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi kundul kam kerina. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si pebelin-belin dingen jagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari kekelengen Tuhan siampeken kerina kinilangasupenta i bas makeken pedah Dibata i bas kegeluhenta. Tole sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 373, 377, ayatna si pemena seh ayatna si peduaken. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalar bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh paksa enda kita man Tuhan, janah tek kita senina ras turang, maka ialemina salah ras lepakta. Keleng atena kita, janah bas paksa enda, bahanlah maka bas pusuhta tuhu-tuhu kal ertedeh ate man Tuhan saja ngenca. Erkite-kiteken tetap ateta ngidah uga belinna kekelengen Tuhan, uga belinna perkuah ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Siendeken ayatna si peduaken ras umputenna. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng atendu, pengarapenku. perkuahndu. Iundang kami radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap, la pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosa ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Ola kam mbiar, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sebab Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Jesaya bindu 41 ayatna si pe-14-ken. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkite-kiteken enggo ipetetap Tuhan ukurta, e maka tole rende kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 75, ayatna si pemena ras ayatna si peteluken. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, sigelemlah pedahNa, tutus ateta pe siendeken ras umputenNa. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, sigelemlah pedahNa, tutus ateta pe. Piher tendinta pe, ban Ia penalemen kesusahen i doni, talu ibanNa pe. Kekelengen Tuhan, marilah sipiherken ukurta guna radu ras kita ngelawan dosa e. Janah sipinterkenlah dalanta guna ngikutken Yesus ngenca i tengah-tengah kegeluhenta, siendeken ayatna si peteluken ras umputenna. Piherkenlah ukurta ngelawan dosa e. Pinterkenlah dalinta ngikutken Yesus e. Kesikel dosa e, emkap man tadingenken tudur ras kata Tuhan si ngakap kita. Tudur ras kata Tuhan. Tudur ras kata Tuhan si ngakap kita kin. Perpulungen kundul kam kerina, seh me paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, Firman Tuhan bagin si pemena i bas paksa enda. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, ibuat i bas 1 Petrus bindu 2, ayatna si pemena seh ayatna si pelimaken. 1 Petrus bindu 2, ayatna si pemena seh ayatna si pelimaken. Iogeken kami secara tunggal man banta kerina. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkiteken Si e, tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin, jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si dem perkuah ate, bagi anak si mbaru tubuh, metedeh kami ku Kam. Metedeh kami guna njumpai Kam, metedeh kami guna megiken KataNdu. Sikap kami, Bapa, ngerana Kam, Kesah Si Badialah si ngajari kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Syalom man banta kerina. Syalom. Senina turang si kukelengi bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Mari dageken siogeken Pustaka Si Badia, si jadi renungenta i bas wari Minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ertina bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kata Dibata si jadi oratenta ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6 bagenda katana, "Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendiku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Kuogeken ulihi i bas ayat 6b, "Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Tema si seh man banta i bas minggu enda, ketedehen ate man Tuhan. Pemena lebe kataken kami, selamat ulang tahun GBKP 130 tahun. Tepatna wari si nderbi, enggo 130 tahun sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, ertina bagi danak-danak si mbaru tubuh. Ntah pe minggu enda igelari Minggu Kenca Paskah. Berarti di Minggu Kenca Paskah enda kita enggo mperingeti Paskah minggu si lewat. Kita enggo ngaloken kemenangen, ntah pe kita enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. E maka minggu enda ibabai kita uga kin kegeluhen si mbaru si enggo ngaloken kemenangen bagi danak-danak si mbaru tubuh. Uga kin ikataken danak-danak si mbaru tubuh? Adi secara fisik, e danak-danak si mbaru tubuh e lemah. Kepeken la ia ngasup ngelakoken kai pe. Perlu ia penampat kalak si deban, terlebih e mekapken nandena. Perlu ia pangan i bas nandena nari, e me susu pertendin, lang la ia banci nggeluh. Danak-danak si mbaru tubuh perlu kal ia susu pertendin i bas nandena nari. Bage me pe kita i bas Minggu Kenca Paskah enda, bali ras danak-danak si mbaru tubuh enda, perlu kal kita nakan pertendin, e me Kata Dibata, i bas kita ngaloken kegeluhen si mbaru. Sabap banci saja kita ngelakoken si jahat. Banci saja kita ngelakoken perbahanen si la mehuli. I bas 1 Petrus 2 ayat 1 ndai nina, "Tadingkenlah kerina si jahat. Ola nai erbual ntah pe pekulah-kulah, ntah cian ate, ntah pe cekurak. Tapi bagi danak-danak si mbaru tubuh min kam." E me kegeluhen si mbaru, kenca kita mperingeti Paskah. Manusia yang baru yang sudah dimenangkan rindu akan kebenaran Tuhan, lanai ngelakoken perbahanen si la mehuli. Adi sinen mulai invokasio, ogen seh bas bahan khotbah, adi sitarik garis merahna, enda kerina lit hubungenna ku bas kerinduan, ketedehen ate. Masmur 143 ayat 6 invokasio, enda pe ngerana kerna ketedehen pemasmur. "Tedeh kal ateku man bandu, Tuhan, desken taneh kelegon. Tedeh aku desken taneh kerah, nandangi lau udan." I bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, uga Rasul Petrus mpegegehi jemaat mula-mula i Asia Kitik, i bas perbeben kiniseran, e maka ikataken i jenda, "Bagi danak-danak si mbaru tubuh min kam, si tedeh." E pe lit kata tedeh, rindu. Temanta pe ngatakenca ketedehen ate. I bas bahan khotbahta Masmur 42 ayat 1 seh 6, enda pe Masmur kerinduan. Masmur tedeh ate Bani Korah. Bani Korah enda e me salah sada suku Lewi. Bani Korah enda adi genduari, paksa genduari bas gerejanta, enda bali ras tim pujian, singer, song leader, yang memimpin pujian ketika ibadah dilakukan. Enda bali, enda maka Bani Korah enda, adina ikataken lau, enda kerina makhluk hidup membutuhkan air. Kita tidak bisa hidup tanpa air. Bage pe belkih, rusa yang merindukan air. Adi la lit lau, mate naring. Bage me Bani Korah enda ngingetken i bas masa pembuangen ketedehen atena nandangi Dibata. Ketedehen atena nandangi rumah pertoton. Ketedehen atena nandangi kata Dibata. Berhenti merasa dahaga berarti kita mati. Berhenti merasa dahaga akan Allah berarti kita mati secara rohani. Adi lanai kin lit tedeh ateta erdibata, berarti kita enda enggo mate secara pertendin. Lanai kita tedeh rende ertoto megiken Kata Dibata, enggo mate kita secara pertendin rohani. Kita lanai nggeluh. Bali me enda ras sekalak kalak ntah pe rubia-rubia enda ndai, adi lanai ia tedeh man lau, berarti enggo mate, enggo ampar je. Adi nggeluh denga, tedeh ia nandangi lau si maler. Senina turang si kukelengi. Bagenda me ende-enden ketedehen ate si ituriken bani Korah enda. Tedeh ateku. Adi kataken tedeh ate, berarti enggo pernah kita jumpa. Me bage. Keluarganta si kuta tedeh ateta paksa genduari. La kita banci jumpa. Enggo pernah kita jumpa ras. Adi kataken tedeh ate, berarti enggo pernah jumpa, enggo pernah sinanami. Aku tedeh kal ateku gulen nande. Tedeh kal ateku rusur pagit-pagit ban nande. Berarti enggo rusur sinanami. Sinanami ateta la banci, sipana ateta la banci. E tedeh. Bagenda me bani Korah enda nuriken ketedehen atena. Enggo pernah ialamina. E maka ikatakenna pe i bas ayat 5, "Adi kuinget paksa si enggo lepas. Uga kerina bangsa Dibata lawes ku rumah Dibata, aku me arah lebe mbaba puji-pujin." Ingetna mbarenda. Uga ia reh ku rumah pertoton, bani Korah enda mbaba pujin. E maka tedeh atena. La banci ilakokenna i bas pembuangen, ndauh i bas kutana, ndauh i bas rumah pertoton. Senina turang si kukelengi, mungkin paksa enda pe ende-enden ketedehen ate enda banci kami e sigejapken. Sada bulan kurang lebih kita la kebaktin i gerejanta. Metedeh kita guna reh ku rumah pertoton. E maka adi aku ngatakenca, puji Tuhan, adi tedeh denga kal atendu ku gereja enda. Puji Tuhan, adi tedeh denga atendu rende ertoto muji Tuhan. Puji Tuhan, adi tedeh denga atendu megiken Kata Dibata. Setiap pagi kami mbagiken renungen secara audio, baik i Facebook, i WA. Puji Tuhan, adi tedeh denga kal atendu megi Kata Dibata. Lit kita ibagiken kami ibadah kebaktin keluarga i bas Moderamen nari, puji Tuhan. Adi tedeh denga ateta ngelakoken kebaktin keluarga. Adi lanai ateta tedeh, berarti kita enggo mate secara pertendin. Bahanlah ketedehen ate e lalap lit i bas dirinta, senina ras turang si kukelengi. Jemaat mula-mula pe, engkai maka ia ngelakoken ibadah i bas rumahna, erkiteken ia la banci pulung, adi pulung ia itangkap, ibunuh. E maka i bas jabuna ia ngelakoken ibadah keluarga. Bage pe kita paksa enda. Ketedehen ate e lalap lit bas kita, banlah e. Tedeh ateta muji Dibata, lakoken i bas rumahta. Tedeh ateta ersembah man Dibata, pebelinlah e bas pusuhta, senina turang si kukelengi. Paksana ka pepagi, kita enggo ka banci beribadah ku gereja mulihi, ras ka kita perpulungen jabu-jabu i bas sektorta, ras ka kita PA kategorial Mamre, Moria, anak kami Permata, remaja, sekolah minggu, rehlah kita. E ngatakenca ketedehen ate e lit bas kita. Sanga lit kesempaten e, pakailah. Lit paksa-paksana, reh pe ateta la banci. Genduari reh ateta ku rumah pertoton enda la banci. Tedeh kal pe ateta, GBKP Runggun Batu Aji enda, la banci kita reh. E maka adi lit pagi kesempaten, ola tanggungi. Ola kal kita ertima-tima, ah, minggu sekali nari. Lit nge lalap wari Minggu. Ah, PJJ sekali nari, lit nge kari lalap PJJ, ola tanggungi. Sepagi paksana kita banci ras-ras beribadah, raslah kita kerina, rehlah kam kerina. Ketedehen ate e tetap lit i bas pusuhta. Sebab lit paksana la banci silakoken. Pemasmur ndai ngatakenca uga perasaanna ketika ketedehen atena e la tersehi. Tedeh kal ateku rumahndu, Tuhan. Tedeh kal ateku megiken katandu, Bapa. La tersehi ketedehen atena e, uga kin perasanna. Lit piga-piga kali jenda ikatakenna uga perasanna. I bas ayat 4, Masmur 42 ayat 4, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku." Enda me adi tedeh ate, la tersehi iluh ngenca temanta. Getem pusuhku, la tanggung uga ndeleina atena. I bas ayat 5, getem pusuhku. I bas ayat 6, ndele ateku, susah kuakap. Adi ketedehen ate la tersehi, e maka turah me ndele ate, susah. E maka senina turang si kukelengi, lebih asa si e pe, pemasmur ngataken, iuru-uru ia. Isungkun kalak, "I ja kin Dibatandu?" Imbang-imbangku nungkuni aku, "I ja kin Dibatandu?" I bas perbebenna, i bas ketedehen atena, la ia banci jumpa ras Dibata, e maka itokohi bangsa si deban. "I ja kin Dibatandu ndai maka la kam ibebaskenna?" Enda maba getem pusuhna, ceda kal atena. I bas paksa enda pe banci saja turah penungkunen si bage bas kita. Litna virus COVID-19 enda, mungkin turah penungkunen, "I ja kin Dibatangku?" Ntah pe kalak si deban, "I ja kin Dibata kene? I ja kin Dibata ndai? Bali ras Dibata enggo menangken kena, i ja kin Dibata kena e?" Turah penungkunen, keleng kin nge ate Dibata manusia? Keleng kin nge ate Dibata doni enda? Engkai maka la ipengadina virus e? Dibata erkuasa i bas kerinana, engkai maka la ipengadina? Banci saja kita iuru-uru. Kinitekenta pe iombang-ambingken alu pengajaren-pengajaren si la mehuli. Senina turang si kukelengi, mari erlajar kita Kata Dibata. Ayat 6b, kesimpulen nina Bani Korah ndai, "Ku Dibata saja aku erpengarapen, i bas erbage-bage perbebenna, i bas ketedehen atena erdibata, turah i je pengarapen. Kupujilah Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." I bas ketedehen atena ndai, ipeturahna je pengarapen. Saudaraku, orang percaya yang sejati akan selalu lapar dan haus akan kebenaran firman dan kasih Allah. Karunia dan berkat Allah, perbuatan-perbuatan Allah dalam hidup kita, pasti tedeh ateta. Peturahlah pengharapen i bas dirinta. Carana, ertoto man Dibata. Maka labo banci kai pe si nirangken kita ku bas keleng ate Dibata. Peturah pengharapen i bas dirinta. Ketedehen ateta erdibata e mpeturah pengharapen man Dibata. Bali ras danak-danak si mbaru tubuh kita enda. Labo kepeken kai kal pe lit gegehta. Kepentaren manusia pe lenga banci nelamatken manusia. Seh genduari lenga dat vaksin virus COVID-19. Amin gia, puji Tuhan ya, berita si mehuli. Adi awal-awalna i bas Indonesia, adi senin statistik, ya, kalak si sehat ras kalak si ngadap man Tuhan erkiteken pinakit enda, buen kalak si ngadap man Tuhan, tapi genduari puji Tuhan. Ternyata statistik menunjukkan lebih banyak orang yang sembuh daripada orang yang meninggal. E pengharapen e. Bage pe i bas kita, danak-danak, bagi danak-danak si mbaru tubuh, peturahlah pengharapen i bas dirinta. Peturahlah pengharapen Dibata e kap Dibata si erkeleng ate man banta. Adi genduari tenang, enggo memulai kita tenang. Tapi ola ka kal ketenangen enda erbanca kita rate-ate. Perbahan mungkin i bas media sosial lanai bo ibahan jenda berita-berita negatif, berita hoaks tentang COVID-19 enda. Ola ka erbanca kita tidak peduli, rate-ate, tetap berjaga-jaga. Lit ka genduari perbeben si mbaru tambah kai? Ekonomi. Kegeluhen. Anak-anak i bas sekolahna, amin gia lajar i rumah, uang sekolah lalap man galaren. Eda kam perbeben kap e. Tapi peturahlah pengharapen. Dibata e kap Dibata si ngkelini aku dingen penampatku, peturah i bas dirinta. Senina turang si kukelengi, Minggu Quasimodogeniti. Bali ras danak-danak si mbaru tubuh min kam, si mesikel nandangi susu murni la lit campurenna. Sebagai anak yang dilahirkan kembali, kita seharusnya selalu ingin susu murni firman Tuhan. Kugarisbawahi, murni, la lit campurenna. E maka, i bas mimbar enda nari pe aku mpersingeti kita. I bas paksa genduari enda selaku perpulungen Tuhan, bijaksana, berhikmat, megermet, ngenen, mbegiken Kata Dibata. Sebab paksa genduari, adi kita sibuka media sosial, ya, baik YouTube, mungkin Instagram, Facebook, ras si debanna, melala kal khotbah-khotbah. E maka perlu megermet murni, berasal dari Tuhan atau tidak, ola kai pe ialoken. Ya, lit ka ada hamba Tuhan ngatakenca bage, "Mana itu corona, biar saya makan." La lit firman Tuhan ngatakenca bage, kalak si kugapa pe la lit gegehna. La lit. Ugapa pe hebatna kita bali ras danak-danak, adi la kin ras Dibata, kai pe la lit gegehta. E maka megi-megiken khotbah streaming pe kam, berhikmat, bijaksana. Pengajaren si murni e lah ibegiken, Kata Dibata si murni e lah ibegiken, ola kai pe begiken, kai pe share. Kai pe share. Kalak si kugapa pe share, ya. Perlu kang berhikmat. Lit ka ngatakenca, virus ini, akhir zaman nina, keadaan situasi bumi enda akhir zaman, semuanya akan berhenti. Itu hanya Tuhan yang tahu. Hanya Tuhan yang tahu. Ola ka kari kita enggo ka mbiar enda ka akhir zaman ndai. Kapan pun bisa waktu Tuhan. PerehenKu bagi pinangko, nina Tuhan. Labo Kukataken katawari man bandu lit tanda-tandana, katawari pe erjaga-jaga. E maka perlu kang kita berhikmat, bijaksana, mengerti mana yang murni, mana yang tidak. Labo aku ngatakenca la banci kita ngenen-ngenen khotbah si deban, banci. Tapi ola kai pe cerna, ola dungna kita pe stres, lanai latih ukurta, lanai nyaman kegeluhenta. Daramilah Tuhan, dahilah Tuhan, enda me nina ndai Petrus. Tedeh atendu man Tuhan e pebelin. E maka daramilah Tuhan, dahilah Tuhan, rehlah kam man Tuhan. Begiken Kata Dibata. Senina turang si kukelengi, mari dage tetap tedeh ateta erdibata. Bali ras danak-danak si mbaru tubuh. Meteruk ukurlah, tetap erpengharapen, peturah biak si mehuli, dahilah Tuhan, bereken waktuta man Tuhan. Adi aku secara pribadi mengimani, waktu-waktu beribadah di rumah adalah waktu untuk belajar lebih sabar. Waktu untuk belajar lebih banyak firman Tuhan. Waktu untuk belajar lebih banyak memuji Tuhan. Waktu lebih banyak untuk mengenal apa yang ada di dalam keluarga. Sipakelah enda kerina alu mehuli. Bagi kataku ndai, sepagi paksana reh kita ku rumah pertoton, rehlah kita. Kami pe tedeh ate kami kam. Ras tek aku lebihen asa ketedehen ate kami e, tedeh ateta erdibata. Terpuji Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, kepeken kami enda bali ras danak-danak si mbaru tubuh. Labo kel lit gegeh kami, Bapa, nambahi sada detik geluh kami. Kai pe si lit i bas kami e kepeken rehna bas Kam nari. La kami ngasup nggeluh adi la kin ras Kam. Bali ras belkih mejehe nandangi lau si maler. Bage me tedehna ate kami man bandu, Tuhan. Katawari paksa pe tedeh kami man bandu. Bali ras danak-danak si metedeh ate nandangi susu pertendin i bas nandena nari. Bage me tedena pusuh kami man bandu, Bapa. I bas paksa-paksa kiniseran, iluh mambur, latih, ndele. La kal kepeken lit gegeh kami guna banci mbebasken diri kami, nelamatken geluh kami. Kam ngenca pengharapen kami. Kam ngenca penampat kami. Ajari kami tetap ngerembakken diri man bandu. Tedehlah ate kami katandu, katawari paksa pe. Seh pagi paksana reh ka kami ku rumah pertoton enda. Erlajar kal kami, Bapa, lanai kal kami pagi erbera-bera. Lanai kal kami pagi menunda-nunda waktu. Sebab lit paksana kepeken. Reh pe ate kami ndahi Kam la banci i bas rumah pertotonNdu. Tutuslah kami ku gereja, tutuslah kami ku perpulungen. Pasu-pasu kataNdu, Bapa, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kalak Kristen, mari dage siakuken kinitekenta, ras-ras kita ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Ipakuken man persilang, mate, jenari nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul? Senina ras turang si kukelengi, mari siendesken pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas, "Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Mari dageken siendesken pengataken bujurta tanda keriahen ukurta man Dibata. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 272, siendeken kari ayat 1 ras 2. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ayat 2. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, Alu keteruken ukur ras pengataken bujur, enggo iendesken kami persembahen kami enda. Pasu-pasu, ajari gerejaNdu makekenca bagi si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, jemaat GBKP i japa pe tading, secara khusus jemaat GBKP Runggun Batu Aji. Tedeh kal ate kami reh ku rumah pertotonNdu, Bapa. Mesikel kal kami megiken kataNdu. Pasu-pasu kami, Tuhan. I bas jabu kami sekalak-sekalak pe tetap kami erlajar kerna kataNdu, mpegegehi iman kiniteken kami ras isi jabu kami. Seh pagi paksana kami banci reh ku rumah pertoton, ras-ras ka kami pulung kerinana. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan. Jaga kawali kami pedauh i bas pinakit nari mara virus nari. Bereken kesehaten man kami. Pasu-pasu usaha pendahin kami, bereken gegeh man kami ndalanisa alu mehuli. Si lit bas kami pe pasu-pasu. Jadi pasu-pasu man kalak si deban, mere kami man kalak si lebih membutuhken. Man perpulungen Tuhan si paksa enda lit perbebenna si mberat kal Tuhan. Man baNdu ngenca kami erpengendes erpengharapen, Kam kap Dibata kami. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu. Bapa, ertoto kami ku Kam, nandangi gerejaNdu, GBKP Simalem. 130 tahun dekahna Berita Si Meriah. Tetap kami ngataken bujur, maju GBKP, pasu-pasu gereja kami. Jadi sira jadi terang nandangi doni enda. Sebelang-belang GBKP, itotoken kami man baNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami ku Kam. Sidang sinode si langa banci lakoken kami bas bulan enda. Enda pe ngarap kami pasu-pasu kerina panitia si enggo erdahin. Tuhu-tuhu ikuasaindu Tuhan. Tek kami bas paksa si enggo itetapkenndu banci kami kerina pulung. SerayanNdu, wakil-wakil i tengah-tengah runggun nari, jadi utusen sidang sinode, ncakapken evaluasi kerna perdalanen gereja kami. GBKP Runggun Batu Aji pasu-pasu. Kegiatan-kegiatan secara online, ibadah-ibadah keluarga si lakoken kami, pasu-pasundu kerinana Bapa. Nandangi pemimpin pemerintah kami pasu-pasu bereken hikmat. Kebijakan-kebijakan si mehulilah, ketutusen ate guna nangani kasus virus COVID-19 enda. Baik pemimpin pusat seh ku daerah, masyarakat Indonesia pe bereken kami kesadaren, njagai diri kami. Bereken kami kesadaren guna tuhu-tuhu ngkelengi kegeluhen kami, kekelengi kegeluhen kalak si deban pe. Pasu-pasundu kerina. Ekonomi secara global. Tuhan, kami tahu Kam kap Dibata si erkuasa, pulihken kerinana Bapa. Pulihken doni enda Bapa. Pulihken keadaan kami, pulihken ekonomi kami. Secara khusus nandangi tim medis, dokter, perawat si ngerawat pasien-pasien COVID-19 ini. Ras keluargana pasu-pasu Tuhan. Pedauh ia i bas kerina mara bahaya nari, bereken ketetapen ukur. Jagaina dirina, tetap ia mau melayani Tuhan arah talenta si lit i bas ia. Pasien-pasien COVID-19 tetap kami doakan, Bapa. Kesembuhan terjadi, kehidupen ibereken Kam, kegeluhen ibereken Kam. Terpuji termulia Kam, Tuhan, enda me pertoton syafaat kami. Iendesken kami bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Situtup kebaktinta enda ras kita erbahan perpadanenta man Tuhan. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari dage ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 92, siendeken ayat 2 ras ayat 3. Kitab Ende-enden nomor 92. Kam, o Yesus, pengarapenku, Kam pematang tuaku, Kam si nagu-nagu aku pe ku bas kesenangen e. Bengket Kam ku kematen, lako ngkepkep tendingku, maka aku pe terkelin kin bengket kesenangen e. Ayat 3 siendeken ras-ras. I bas paksa kesusahenku, Kam min penalamenku. Takai jadi bas geluhku, Kam si negu aku pe. Sedekah umur geluhku, amin sepe sipatku. Kam si negu-negu aku pe, bengket kesenangen e. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata. Si jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Lako ndungi kebaktinta, mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, adi enggo banci pe idungi kami ibadah raya kami i bas minggu enda, enda kerina igejapken kami bekas pemasu-masuNdu. Janah bage pe, o Tuhan, i bas waktu si kentisik enggo ka pe ipeseh kami pujian kami, janah bage pe enggo begiken kami sebagian kerna kataNdu. Kam dage, o Tuhan, si masu-masu maka banci pe enda jadi sada pergegeh kempak kami. Janah bage pe khusus ertoto kami kerna pendeta kami, Pendeta Gustaria Beru Ginting Manik, si enggo peseh kataNdu i bas wari si sendah. Kam dage tetap si masu-masu, janah Kam makeken ia lebih luar biasa i bas pemberitahen kataNdu. Janah bage pe i bas keluarga ras naras pe kerina ras anak-anak, o Tuhan, maka banci tetap Kam si masu-masu janah banci pe mendukung pelayanan pendeta kami enda. Ertoto pe kami kerna pertua kami, Valentina Beru Ginting, si enggo mimpin kami bas liturgis bas wari si sendah. Kam dage tetap si masu-masu ia, bage pe ras keluarga ras naras, o Tuhan, i bas kai pe kerina aktivitas pendahin si lakokenna pe, maka Tuhan tetap si masu-masu. Janah bage pe secara khusus ertoto kami kerna tim IT kami si enggo Tuhan melakuken janah mbereken dirina i bas pelayanen, maka banci pe Tuhan ilakoken ibadah kami enda secara streaming, o Tuhan. Maka banci pe jemaat-jemaat Tuhan amin gia stay home, banci tetap ndengkehken kerna kataNdu i bas kebaktian kami enda. Kam dage tetap si masu-masu ia kerinana, o Tuhan. Janah bage pe Tuhan, tim singer ras kerina si muat bagin i bas ibadah wari si sendah, Kam tetap si masu-masu kami kerina. La kami lupa pe Tuhan jemaat-jemaat kami si lit i bas rumah si ngikuti kebaktian enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerinana. Enda me dage o Tuhan sembah ras toto kami, iendesken kami arah sada gelar si termulia, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Selamat wari Minggu banta kerina. Bersuka di hadirat-Nya. Kau telah ubahkan ratapanku menjadi tari-tarian. Hidupku diubahkan-Nya, hatiku dipulihkan-Nya. Korban pujian, syukur ku naikkan, sembah sujud bagi-Mu. Aku berterima kasih, bersuka di hadirat-Nya. Kau telah ubahkan ratapanku menjadi tari-tarian. Hidupku diubahkan-Nya, hatiku dipulihkan-Nya. Korban pujian, syukur ku naikkan, sembah sujud bagi-Mu. Ku tak dapat berhenti memuji dan memuliakan nama-Mu. Ku persembahkan hidupku ini, jadikan ku alat bagi rencana-Mu. Ku tak dapat berhenti memuji dan memuliakan nama-Mu. Ku persembahkan hidupku ini, jadikan ku alat bagi rencana-Mu. Jaga